Ciao a tutti ragazzi, qui oggi è Senachino e siamo in compagnia di Cane Lupo Bella! E siamo su Rocket League Questo giochino che ci sta prendendo veramente tanto Cane Lupo ha detto che oggi deve tryhardare Quindi speriamo che sia vero Comunque vai cane, trova subito la partita Mi dispiace per chi avemmo contro ma ho messo un elemento sulle mie macchine Sulla punta della mia macchina che si chiama vasellina Potete capire bene ragazzi che oggi non si scherza Oggi ci inculamo tutti, mamma mia Non lo stai a vedere il cuoricino, non lo stai a vedere L'ho vista, l'ho vista Io voglio solo amore Il cuoricino è l'emblema zio Guarda, guarda Cane, cane che stiamo a fa? Che stiamo a fa cane? Ma ci hanno un FK a loro, vai approfitta Vai, vai approfitta, approfitta È come su LOL, è come su LOL Vai, vai, d'ho un butto via, d'ho un butto Buttala dentro No, cane È morto quello, è sbroso No, è tornato È tornato, è tornato C'è solo snaggino Pam Ma è pallonetto pure su cane Guarda, me l'abbiamo confusi Vai, via Cane Mamma mia Mi ha stirato la palla Guarda che trecce che non va Va, va, va come stila Va Comunque le corna Sei un cornuto Guarda il controllo di palla No Tranquillo No Me l'ha tolta Attento cane È tornato via No, oddio Ma che sta fanno Tranquillo Oddio Oddio No Ma che scandalo Ho fatto gol Ci penso io Sforbiciata Sono entrato in porta io Vabbè, non lo stesso E io pure Ma penso che vale, no? Ci penso Vai cane No No Cane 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 Ma ve l'ho mintato Cane Mi ha tirato Adosso la palla Ma dai Io l'ho buttato via Guarda Ma guarda Mi ha tirato Adosso la palla Guarda Guarda Mi sa che io ho messo No Goal Ho fatto gol Non so se hai notato Ho fatto gol Guarda Guardiamo Guarda Goal Ma Ma Cioè Ma Sanino è may Vado io Vai cane vai Ne fido cane Guarda Oh Oddio Oh The god Ragazzi Ma io che gioco a fa Io che gioco a fa Guarda Guarda Si vabbè ma Questi sono arrivati tardi Proprio Si guarda questa Fork Fork No non così Snaghi è tu al volo Toll Ok Lol l'ho tirato in portami nostra Che sto io Che sto io Tranquillo Che cazzo hai fatto Me l'hai tolta Ok No ho tolta con l'altro Che se no Oh vai Oh giù sta chi Sta chi Vai cane No quella è la porta nostra Cane Goal Goal È un po' daltonico Cane ma trolli Guarda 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 come ti sei impegnato Però guarda Ma perché quando Quando lo faccio a una porta torre Non mi succedono mai queste cose Non mi riesco a stare qui Ti sei proprio impegnato Bello Bello Ma è ancora il nostro Ma è ancora il nostro Sta qui No Questo è un po' pezzo di merda Vabbè io volo No Abbiamo vinto Abbiamo vinto Sì Vincitore squadra arancione Milma Equipaggio Allora cane Questa prima partita Non è andata proprio Neanche eh Abbiamo fatti vincere Dillo Sennò pensano che sono un abbi Bravo Peccato che Cioè guarda Quello che l'ha carriati E quello fk Era il bot Ma quanto so forte Il tuo bot Cane Che è questa roba Guarda Guarda Tutto calcolato Perché ora Mamma mia Come l'ho tirato via Vai cane Ma Oddio Vabbè l'ho buttato via Quello Oddio Senni lascia Niente Pam No Vai cane Hai esploso Ma si è esploso Tu sei esploso Ma tu sei esploso Io no Sì No no Io non so se si è esploso te No Infatti ti ricominciato da dietro Sei esploso te No Mi sono spostato io dietro Ha esploso uno di loro Ma chi ha esploso Ah allora si è uno di loro Oh Ma mi ha lasciato Ma mi ha fatto il pezzo questo Vai snaghi Ma Vai snaghi No Mi hai tirato Cane Cane Levate snaghi Come faccio esplodere questo Levate Guarda che passaggio Guarda che passaggio Ma no Oh ma questo sta sempre in mezzo ai coglioni No Non l'ho fatto esplodere Gli dici qualcosa per piacere Oh hai rotto le palle Profilatter Ah profilatter Ti chiamo Oh snaghi Stai solo No Non te lo cagassi Non te lo cagassi Non te lo cagassi Penso io Cane ma che cazzo si è fatto a questa partita Oh ho sbogliato Ho sbogliato Guarda Mettila dentro Si Oddio è tuo snaghi Oddio Lasciatemi cantare Perché ne sono Che cazzo ne ho fatto Trolli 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 No Allo Ok Cane Ma che te ne fa Stai scherzando Cane Cane La palla La palla Cane Te li tengo io Porta avanti Si è bloccata Si è bloccata La palla Ok E dai Si è bloccata La palla Che cazzo fai No No In mezzo In mezzo Oddio Dalle scale No cane L'avevo messo in mezzo Oh Lockbar Vai cane Oh mio dio Eccolo Ma che cazzo Ma che cazzo fai Ma che cazzo fai Che cazzo abbiamo fatto Guarda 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 che sto facendo Pallonetto Eccomi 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 Ma sto volato L'ho scartati Testa che segna Ma se è bello quando segna e ti buttano via dalla porta è una cosa assurda Guarda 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 Ma questo mi può fare L'hai visto? L'hai visto? L'ho scartato Mamma mia troppo De god stanchino ragazzi Mamma mia Cioè Quando un team è forte si vede Ma chi stai un gioco a fai Noi Falco dici Raga LCS è questo gioco Ma è il pallonetto È il pallonetto De god No ragazzi Stanchino è troppo forte Raga Allora Parliamone Guarda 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 mia Tripletta qua Oh Mamma mia Troppo forte Cane sta in mezzo cane Ma ci sto ci sto Ci sto Stanchino Bello Mamma mia ragazzi Palo gol Cioè Guarda come te l'ho messa guarda eh Appoggiata proprio Pum Pallonetto Mamma mia Ragazzi La ruota di Dios proprio No la mano del Dios Lasciamo sta Ehm Ora Io penso io Ma cane È la porta rostra Cane Guarda Guarda Ragino ma che fai Ragà cane l'uvo trolla Ragino Marampico Marampico Cane la Guarda No non mi dico Volo Main Easy Easy Bene ragazzi Sperando che questo video vi sia piaciuto Cane vuoi salutare? Ragazzi 300 like E snailino esce le minne Perché? No 377 like Ok 377 like Cane lupo esce le minne anche sul mio canale Ci vediamo Esatto Sempre qui Su Rocket League Lol Quello che capita Bella Bella Che Il Toke Si Si Grazie per la visione!